हेल' बाहाय दंबाय। दाख्लै पुजा रok kaham kai nailekha na jotono hayo da gai puja rok nailai bagoi baksa lenglai na hani bagoi live rok kurungliya hai dara Rajendra hai bahai tong puja rok bahai cholikha live phaya balukha gai bahai tong bai norok ngai tini phainai kha live bo sanja kaham norok kaham de tong kaham tong jago tak sujora to nung bahai tong kaham rok de tong dara kaham no Ananjay Tripura nung bahai tong puja rok bahai cholikha bahai nailekha hai dara Sumen sari kaham taku tapon taklai puja o amsuk agini suk khanali haya da belai kaham kha nai wan suk mano chini borok mahayango hai roga suk khanaliya belai na kaham kha ne chini borok bo kichiya mane husiar advance no mane kicha ngo tongkha sotorko huskai tongkha ta haini bagoi no asuk kuno news rok maliya dara ang puja rok naya ang Christian se o belai hambai nungle tu da nai ka puja dara ang bo hai no ang nung hai no ang bo same angkai rang kurui ni bagoi puja rok si nukliya o kaham tongo ni kaham no khatin ro tripa tinang kuno topic no tui kok saklak do pas norok tam khailai tong kaham de tong noi kun mane live bo habo nai manta ke sau bahai tong tam tong horo ang bo kaham no dara sari kaham dara au Ananjay Tripura sari kaham chini te kaisa buji bai kha dara tab kisa te buji bai kha agin salai to motamoti buji bai kha sotorko husungmani no husungmani chin baga belai kaham haya gawon sekang bang video sanam ka Facebook ori kha ta abo puja no tui ani ke tension abo mangsi puja puro mahai dang no chin borok haita gangli abo belai no kaham kha chin baga mairok chalai bai kha de kolsa kurui angkai parao wahan mosodeng khai phalnani bui bagi rok chai khar thangbai kha one time dukan bula
तीन दिन दुकान दी थाने बुसु फायदा खाबा ओहान मजदों फालतानी आच्छा सालायते कायसा कखनो तुई सालायानो onor kaisa video viral mane nuta nukha bo khoroksa chini burui ta tiprajuk burui wansa chalani bike o asugoi kaithangmani te aro chini burui rok mane chini tiprajuk rok video khlaimani o burui bike mal thampro camera khainai khoroksa tonga ro sob jani khlaika saimiya mokol kokoi ke chinasigo nugya dana nugoi jole male chaya khumai o tabuk sak jora kaham no tongna lagara ni to kaham no tabuk su jora to tamo bisma samane baga kobong si tui ma tong logi mai de chakha dara village block chayaku an mai chama time ke 11 12 ang hon 11 12 ro chao nukha dara ani ke tension mangsi phayo aba haro nukha tension akau sini borok bai bini borok na o idaning tabuk khoroksa burui dongor tv o nukmani bono 25 din tlangoi kidnap khlai toni kai mani aba nukha na bla bini photo video viral mani ang nukha o photo video nukmani ke khali bo moni jak kubak jak motong sujak guri laijak hai mangse hai ra kidnap khlaio bagi kidnap khlaike abo belai wana khata gai akha aro sungna mo sungo bono bo graduate khoroksa burui lekha pora gana gai bo hostel o maimi da sungo na tam jani mane gai abono joli thanga angka hoise ang bin bono tui video bo sanam jaya khodo ang sanamli amor mo tui tongthene tongfurka nijini ichcha kai tongkha nijini chaka chakha agi ni simino chiri khogo salai tongle tiprasa angke buni dofa baitang de buni dofa mane nabo chibuk bo salsa no su suknai haise nung chibuk no jesu pon dut khane ti sugri mai aglo nongtam khane ba abon bagano advance hoske tongle no samani nge ba asole khapora ganang burusi amhai ngoi taw nosto posto khlai kajak bai yaka rijak pro hingke kidnap khlaio tam khlaio dongoi man khana bono kidnap khlaika fiaba poilan simi no asule khapora gana khoske tongkha tong hangla khamble uttom fortusno bobagrani tana de misali डीजे बंद करके जाओ अरे मामू चलो रुको किसका कहा गया इधर हाँ रुको तुम रुको वो बंद हो जाएगा aro saka poritusno tangoi chajagya EMM duse MLA rok pal khlai kharaksana ko dilayo actually ang tabuk no da poritus bai kok sai pe do jeta kubai kok da poritus bai ang tabuk no kok sai pe ab joto kok ang tabuk saglak sanai olo nor gan video no koi mane karan thang pai kha टॉस मार के देखो एक्चुअली अब गोबां मा कक दंगै मान दो बरनि बिसिंगो के बनो बासु हा दा परतुस बो बेलायंगो काहाम न लिडार तो काहाम न
फिसाफोरावनो बिसिङावनो किसु गोबां मांलायखाना मांलायखादा सालिया ठीक sakadara ang jolu hai herokna सागर रुपी नहीं हाँ पहले संजा का हम इतना मुंह में मत मारो यार हाँ ऐसा थोड़ा ऐसा रखो ना तुम्हारा लाइफ मारेगा ये टॉर्च के लिए तुमको 100 रुपया देगा मैं 100 रुपीस होगा अभी कैश दे 100 रुपीस तुमको दे रहा हूँ मैं कैश पेमेंट उस परदेश नहीं को ना तो सच काम होने दो ना पहला काम होने के बाद तुमको पैसे देगा ना मैं 100 रुपीस दुकान तुम्हारा काम तक नहीं रुकता अच्छा इनके ताऊ तो कारण करो ही कारण तो थंग पे क्या वो बानो आसु टॉर्च से भी फुनु मंगला 1 घंटा टॉर्च देखेगा लाइक बाद में ऑन करेगा 1 hour कारण आएगा ना बाद में फिर ऑन अच्छा इनके ताऊ तो कारण करे आसु कोक साले मंगला अंकित बेकंग सेना कारण फेगर तुम है दा नरखा हम यातंग दे